ti kalong kabae Nasya niya ya kajing itong Pilong kajing shy Ha kajing imjong nga Kajing it banes kem nga ang not shisha Bait happy nga ay tilot Am dam shu ay ban buri Pilong kajing ang not jong nga Junong ngan itang yapi Wat lada don usya batan Napishi siya ngamla banjay Wat iya yang atang marway It yang hadu kabakut Kajing imjong pi Page siya nga Ngasyong ha ublang sumo Ulap ha bankit ya nga Here PO pay 8